Firman Tuhan. Tadi kita. I ja i bas wari si sendah. Banci kita pulung i los enda i bas la lit abadna. Jadi sinihamati kami kam, sukut Deli mergana tah pe enggo kami sembiringken sinihamati kami kam, anak beru kami kerina, bage pe ras kalimbubu kami. Jadi, jenda kami arah puang kalimbubundu ngataken, Mama udah nggak ada. Sada-sada arih kena ya, Pa. Mama ditelepon si Karianus jam 10 malam. "Ma," katanya, "berhenti HP." Udah curiga mama, "Eh, apa ini? Apa ini?" gitu. Baru dibilangnya, "Mama masuk ruang ICU," gitu. Jam 10 malam dari Gunung Meriah, bagaimana pikirku. Kuteleponlah kakak ke Siantar, "Kak, katanya kakak masuk ruang ICU," gitu. Baru, "Iya, aku mau berangkat, dekku. Sabar kam dulu, duluanlah aku, karena kam di Gunung Meriah," katanya. Berangkatlah kakak ke Pakam. Baru sesampainya di Pakam, kutelepon lagi kakak ini, iya, memang benar di rumah sakit Grand Medistra. Hari Sabtu aku ke situ, pas jam 1 siang aku sampai di Pakam. Jam berkunjung sudah habis. Saya bilang, "Itu kakak saya. Saya adiknya paling kecil, kampung saya jauh. Pak, itu tidak bisa lagi berkunjung." Jadi saya, pinomat saya lihat kakak saya. Biar puas hati saya, saya dari kampung jauh. Apa bisa nanti dokter pastikan hidup lagi dia untuk kemudian hari ini? "Kalau begitu, Pak, cuci tangan, masuklah Bapak. Saya lihat kakak itu, sudah nggak bisa lagi kami ngomong." Baru keluar saya, saya runding sama Kak Mak Piona sama Kakak Teluk Panji. "Kak, udahlah, satukanlah tenaga kakak, biar obat kakak ini kita belikan di luar aja. Nggak usah kita apakan dari rumah sakit ini." Baru kami sampaikan lagi ke dokternya. Baru dokternya juga mengatakan iya. Baru setelah itu, pagi-pagi saya terima, berubah lagi penyakit kakak ini, komplikasi ginjal. Di situ saya pun sudah agak rendah lah begitu, bagaimana lagi dibilang kalau udah ginjal gitu. Jadi di sini pun saya sampaikan kepada kalian, mungkin di sini kakak ini udah nggak di rumah. Kalau kakak ini asal kemari pasti datang ke rumah, bawa goreng ke rumah, baru dia ini sesaknya ada gitu. Sampai di gapura itu selalu berhenti. Saya bilang, "Kak, nggak usah datanglah," gitu. "Kalau nggak, aku antar aja." Tapi dia tetap bersikeras untuk ke rumah. Mungkin kalian pun bertanya-tanya, "Bagaimana mama ini?" Saya pun sebenarnya, bagaimanalah kubilang, ini orang kakak-kakakku ini semua, baik Mama Charles ini dulunya cepat ditinggalkan bibikku. Orang ini pun banyak dulu satu keluarga tetap di rumahnya dulu sama bulangmu. Termasuk orang kakak-kakak ini pun dulu, bahkan merantau dulu ninimu dulu. Di rumahnya orang ini juga merantau ke Lobalang dulu. Justru itu makanya kalau orang kakak ini tidak pernah kurasakan ini kalau enggak kakakku. Kakak ini, aduh, hai ko kak, selamat jalan kak. Aduh. Puang kalimbubu, erkiteken kalimbubundu, Tarigan si arah Marjandi nari. Jenda man bebere kami, meriah kal ukur mama tuhu, idah mama kap ndai kam ersenina, sada arihndu, tetap kam ersada arih, erkompakna kam arih ku lebe wari. Bage pe man bebere kami si diberu. Jenda ndai begi mama ka, kam i Papua nina, bebere. Memang adi begi ndauh, ndareh konflik nina. Tapi tehlah kam e. I ja pe kita ringan, Tetaplah berbuat yang terbaik ya. Mai? Tetap berdoa, tetap andalkan Tuhan dalam kehidupan kita setiap hari. Pasti selamat. Jadi man bibi kami, selamat jalan, Bi. Enggo jumpa kam ras bengkila ndai, janah banci kam kundul rembak ras Dibata Bapa i Surga. Em Jawak mergana. I bas si enda natap-natap kami kerina kalimbubundu, sepodak sepengole kam kerina keluarga besar Sembiring mergana, bahan peradatan em turang kami si beru Jawak. I bas si enda toto kami man bandu kerina buat keluarga besar Sembiring mergana. Lit nge kata si tua-tua ngatakensa, "Tapulak si beganding di lolok pardingdingan," nina. Horas man nasiam keluarga besar Sembiring mergana, ate tap Dewi Tonggor kami marsipariring-iringan. Jadi, i bas si enda bebere kami Kerianus, adi tulang kami si beru Ginting Jawak enda, enggo me enda ertuah erbayak, titir maranak, titir marboru, janah marpehupus anak-anak, sada nari bebere kami lengadat jodoh. Janah enda me toto kami man bandu bebere kami anak si diberu. Ma kirap ma si ndado, ma jo si ndado, ma jou ma si njanok. Dapot ma boto si rokap ni tondim, danang. Jadi, i pudin wari turang kami si beru Ginting Jawak enda. Maka dat pasu-pasu kam kerina pencarian. Dong duhata ni situhun maka tahosa. Ase urak ni nangkak urak ni hotang. Hujaha ni omar langkah pinompar ni boto nami on. Tusi ma dapot pasarian ipasu-pasu Tuhan. Jadi, i bas enda maka sehat-sehat kita kerina. Selamat jalan me kaka turang kami beru Jawak. Ase dapot ma songon hata ni situhun maka tahosa. Asa emes tamba tua perlinggoman si borok, Debata me si lebe tuah, ganup ma ita di parorot. Em me tutu. Sonai ma hata nami si Jawak mergana on. Bujur ras mejuah-juah. Dia tutu mama. Mas nanti dari keluarga. Untunglah ada Facebook, ya. Sekardina masukkan meninggalnya tangahnya ini di Facebook. Jadi ku teleponlah senina aku si ngajari, nggak ngangkat. Telepon Mak Fiona. Rupanya lagi di rumah sakit Medistra di Pakam. Baru tahu saya pastinya meninggal boto kami ini. Mungkin selama ini sudah banyak kenangan, banyak usaha, banyak perjuangan yang kalian lakukan kepada orang tua. Itu sebagai wujud kasih sayang kalian kepada orang tua, bagaimana supaya dia pulih dan sehat. Semua itu nggak sia-sia. Tapi Tuhan lebih sayang kepada dia, maka dipanggilnya. Ya, kepada semua panagolan kami, ya, Karianus, Arnius, Manto, Susi, ya, kita hanya bisa berdoa, Bapak, Inang, ya, supaya mamak kalian ini terima Tuhan di sisi kanannya. Dan semua keluarga yang tinggalkan, khususnya kalian semua, bebere kami, dan juga kempu, sehat semua tinggal mamak kalian ini. Pesan tulang kepada kalian, mungkin waktu masa hidupnya mamak kalian ini ada pesannya, ya. Itu harus kalian usahakan, kalian wujudkan itu, ya, supaya dia tenang di alam sana bersama Tuhannya, ya. Jadi kami dari tulang kalian menyampaikan saling kompak, saling mengasihi. Masih ada di Siantar, Mak Fiona, ada di Kota Pinang, juga Tanjung Merawa, ya, kompak kalian semua. Itu permintaan kami, kalian, kalian, tondong kalian. Kami dari anak bulangndu dari Nanggaraja. Kami tinggal di Siantar sama-sama Mak Fiona. Ya, biar tahu kalian. Ya, kalau kami ke Kota Pinang pasti ke rumahnya Mak Erik. Iya, jadi gitulah yang disampaikan. Horas me haganupan tene. Tuhan berkati. Terima kasih. Ma enggo banci peseh? Iya, enggo banci, sabikenndu ia kerina, ya. Iya, enda kita-kita toto kalimbubunta kalak Ginting Jawak. Nguisi kulandu. Iya. Menyusul Manihuruk, ada? Ya, lanjut. Ya. Purba. Oke. Lanjut, Sitopu. Iya, Sitopu. Aman banta anak beru tengah jabu kalak Sembiring. Cuba pantau ku dapur umum kerna konsumsi untuk makan siang. Adi enggo sikap, enggo banci sikapkenna ku jenda. Sikap kam je ngalo. Siatur kerna perkundulta. Arah jenda beru Sembiring, arah jenda kam beru Ginting, bage ia. Suk-suk. Man banta si man non muslim ras muslim, ula lewat batas tiang. Pemberitahuan man banta, jangan dikasih lewat. Oke. Seksi publikasi atur gelah idah kalimbubu. Ula keri bapakndu pe la idah bandu je. Oke, iya. Enggo erkelin matawari ndai, oh nande. Tik nari sundut matawari ku gelapna. Pulung karina kami anakndu. Bage pe pulung Jawa mergana kalimbubu darehndu. Karina kalimbubu seh ku puang. Baba dagangen. Adi enggo erkesehen kari uis dagangen kalimbubunta seh ku puang. I bas kam sukut Sembiring ras seninandu. Mis pesikap-sikap kerna uis daganganndu. Nyusul kam langsung. Enda nande. Iya. Uis dagangen mentar. Uis si sada rupa, uis kasirangenta. Bage nande. Pinter me dalandu, ndai bapa. Aman bandu kam orang tua, saban cina si bandalin. Tadi. Gelah melukah kari akap si ngelai. Kami kerina. Ola nande Ginting ermorah-morah. Ola nande Ginting kam percian, bujur keleng due nande, bujur nande Ginting, selamat jalan. Ola nde Ginting ermenek-menek, ola nde Ginting kam pertiana. Bujur kelengndu e nande, tading kami kerina, tading mejuah-juah. Enda me nande. Uis dagangen mentah, uis si sada rupa, uis kasirangen tangan. Bagem nande. Pinter me dalanndu, ndaki Bapa si ni Surga. Adi kami kerina. Ola nande ermorah-morah, ola kam pertiana. Ia, i bas kam sukut Sembiring bage pe Sembuyak seninandu. Enggo banci pesikap-sikapndu kerna uis dagangenndu, gelah langsung kari siendesken ka ia. Selamat jalan. Ia, pesikap-sikap kerna uis dagangenndu ndai. Ola nde Ginting kam pertiana. Bujur kelengndu e nande. Ia, ula ndekahsa peltep. Bujur nande. Ula ndekahsa peltep. Lanjut terus. Iya, langsung sukut si mbelin, iya. Masuk. Lalap kal kam kui. Ah, si enggo kam namaken dagangen, mis kam mulih ku inganndu semula. Mis kam ku inganndu semula. La lit di tempat kerina. Ku tersinget-singet. Uga nge ning kupepalem pusuhku enda, adina kena pe nande Ginting lanai remedi ate. La kin lit si tersinget. Iya, agak merak ban kita Ginggang. Beru Jawa ndai, dekah kami tadingkenndu. Gedang-gedang wari nono bagi si motu, piga wari nari nge kami pagi lasenu. Dirasa lalap kal kami terarap-arap. Perbahan kena nande Ginting melias lanai penggejap. Lanai kusura ndarami sambar gancindu. Mejuah-juah anak dilaki diberu si tadingkenndu. Tambari kami nande Ginting, kenang pepalem pusuhku. Tunggaki kami nde Ginting, tedeh kal ateku. Tambari kami nande Ginting, kenang pepalem pusuhku. Tunggaki kami beru Jawa, tedeh kam ateku. Iya, lanjut, lanjut. Ia, man bandu si erjabatan kami, sementara waktu enggo banci bukuindu lebe gendangndu. Adi enggo dung iampaikendu kerna uis daganganndu, kembali kam mulih ku tempat. Deli Sembiring mergana, bage pe man banta kerina. Kami sada lingkungan sama mama ini, lingkungan Santa Maria. Sama pula kami berobat. Mudah-mudahan janganlah aku menyusul. Ya kan? Sama kami berobat jantung di rumah sakit umum. Dokter kami pun sama. Dokter Masta Nopi boru Ginting. Ketapatan anak saya dokternya. Jadi dia bilang sama aku, yang almarhum ini, "Adi check up kita hari Jumat, adi la hari Sabtu," katanya. Sebab Jumat Sabtu baru masuk dokter itu. Samalah kami berobat. Cuman dia ada bedanya, ada pula di lain jantung, ada penyakitnya. Tapi itu semua ditentukan Tuhan Yang Maha Kuasa. Rupanya apapun kerja kita, siapapun dokter kita, apapun agama kita, tetap kita pulang kepada pangkuan Tuhan. Tabah kita yang hidup dan hormati orang tua kita, panjatkan doa, sebab doa anak yang paling mujarab. Bersatu kalian, jangan bercerai, bersatu. Kelengilah seninandu. Jangan hanya Koreanus, sebab Koreanus yang paling tua, jangan kita limpahkan sama Koreanus. Semua kalian yang tiga. Ada lagi satu lagi yang belum berumah tangga, bergotong royonglah yang tiga. Jangan kita limpahkan Koreanus, dia yang paling tua. Ah, nggak boleh. Ya, itu adat, cuman itu. Tapi dalam kenyataan seharusnya ketiga-tiganya bersatu. Mengapa si Susi belum berumah tangga, ya? Itu dari kami, dan kami berdoa dari Santa Maria dan dari gereja supaya almarhum nande kita ini diterima Tuhan dan kalian anak-anaknya, semua keluarga dapat berkah tabah kita dari Tuhan. Hanya itu, karena tadi protokol bilang, memang kita juga nanti acaranya jam 4 sudah sampai di gereja, mungkin dipimpin Pastor Gindo Saragih. Ya, jadinya itulah kata dari kami. Sekian dan terima kasih. Ras kakak enda rusur jumpa i bas gereja, e me i bas rayon Gunung Meriah. Jadi kami pe ceda nge ate kami, janah melungun tuhu-tuhu ukur kami i bas kinihulin kakak enda sedekah enda. E maka ertoto pe kami, erkiteken kinihulin kakak enda sedekah enda man bandu kerina si tadingkenna pupus kakak enda, jadi berkat i tengah-tengahndu, bage me toto arah kami man bandu kam kerina keluarga. Janah toto kami pe man nandangi kakak enda, ya, ialoken Dibatalah pagi ia bagi sini perbahanenna ingan Dibata. Kami pe labo nggedang ngerana, si barem kata kami bujur ras mejuah-juah kita kerina. Ibu yang kita cintai ini sudah meninggalkan kita untuk selama-lamanya. Oleh karena itu, buat adik kami beserta Mama Arin, bahwa inilah kita dari lingkungan Santo Paulus, Stasi Santo Stasi Santa Maria Tanjung Merawa, inilah yang bisa hadir pada hari ini untuk, ya, menyampaikan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya atas kepergian daripada mama atau ibu kita yang kita cintai ini. Harapan kami kepada adik kami, sejak kepergian ibu ini, maka lebih semangat, lebih giat lagi kita di lingkungan, khususnya di Gua Santo Paulus dan di stasi kita. Jadi, kehadiran kami pada saat ini mungkin tidak banyak, tetapi yakin dan percaya bahwa kami atau kita satu lingkungan tetap mendukung di dalam doa. Kiranya orang tua kita ini nanti sampai ke tempat peristirahatannya selalu diberkati oleh Tuhan. Dan buat keluarga yang ditinggal, kami pesankan bahwa mari bersatu, mari teruskan apa yang sudah dirintis oleh orang tua kita ini. Sebab orang tua kita ini sebagai teladan bagi kita sebagai anak-anak. Ya, jadi mungkin itu yang boleh kami sampaikan buat keluarga dan sebagaimana mestinya, khususnya kepada adik kami, bahwa kalau ada yang namanya duka ini, ada namanya kebersamaan, tanda turut berduka cita. Tapi ini nanti kami sampaikan kepada keluarga, jangan dinilai daripada nilainya, tetapi lihatlah daripada kebersamaan kita di dalam lingkungan Santo Paulus. Jadi sebelum diserahkan nanti mungkin ada mau disampaikan oleh Bapak Ginting buat keluarga. Kami persilakan. Ninta man Dibata, sebabna iberekenNa denga kesempatan man banta, aminna gia iluh i bas mata. Erdandanken kelawesen orang tua kekelengenta, emkap nande i tengah-tengah jabu Daeli Sembiring mergana. Si nihamati kami, kam kerina sangkep nggeluh Daeli Sembiring mergana, bage pe si nihamati kami, kerina sangkep nggeluh Ginting mergana. Kami pe emkap terkhusus i bas Gereja Katolik Stasi Santa Maria Fatima Tanjung Merawa, khususna lingkungan Santo Paulus, ngatakenca ikut erceda ate i bas kelawesen orang tua kekelengenta emkap nande i tengah-tengah jabu. Jadi, man Bapa Arin si ras kami sada gereja, bage ka pe sada lingkungan, pesan kami, kam tetap kuat i bas kejadin si bagenda rupana, i bas orang tua enggo lawes ndahi Dibata. Ras iteh kami maka Bapa Arin enda emkap sekalak si aktif i bas hidup menggereja. Bertugas i bas gereja, pada khususnya Mazmur, Bapa Arin selalu mampu untuk bisa memberikan waktu dan kesempatan. Dan kebetulan hari Minggu yang akan datang adalah acara ulang tahun emas 50 tahun stasi kita. Dan kebetulan Bapak Arin ini juga bertugas untuk Mazmur di acara 50 tahun. Jadi harapan kami semua umat supaya Pak Arin nanti kuat, jadikanlah ini motivasi, kekuatan, jangan karena orang tua kita sudah pergi, kam langsung lemah. Jadi pesan kami supaya walaupun orang tua kita ini sudah pergi, kita tetap doakan. Jadi semua keluarga, terlebih-lebih Bapak Arin bersama keluarga tetap kuat. Itu pesan kami sama keluarga Pak Arin dan semua keluarga yang berduka. Sekali lagi kami mengucapkan turut berbela sungkawa yang sedalam-dalamnya. Doa kami, maka orang tua kekelengenta nande tengah-tengah jabu banci ialo-alo Dibata i bas Kinirajan Surga. Em toto ras harapan kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si ikelengi Tuhan, jadi bas paksa enda pe kami ngerana arah gereja tetangga, GBKP Siwah Lima nari, nehken kata ikut erceda ate man bandu keluarga Sembiring mergana. Ya, jadi kami pe temanndu arah gereja GBKP ngejapken ikut erceda ate i bas kelawesen nande beru Ginting i tengah-tengah jabu keluarga Sembiring mergana. Pengarapen kami, toto kami man bandu kerina keluarga, anak-anak si itadingken nande beru Ginting, lampas kam terapul. Sada ayat Alkitab buat kami man bandu, si tulisken i bas kitab Mazmur 27 ayat 10, bagenda nina katana, "Sekalipun ayah dan ibuku meninggalkan aku, tetapi Tuhan menyambut aku." Ate kami ngataken man bandu, amin gia lanai ernande, lanai erbapa, tapi lit Tuhan si memelihara kam kerina, anak-anak si itadingken nande beru Ginting. E maka pengarapen kami, megegeh kam, ersada arihndu, pindo gegeh man Tuhan, bage pe pindo penghiburen man Tuhan, gelah kam lampas terapul. Kami pe labo beluh gedang ngerana, terjeng jenda me kami erbelas, Tuhan si masu-masu. Tidak ada yang salah dalam kehidupan kita. Mungkin sudah banyak nasihat-nasihat yang diberikan kepada anak-anak bibi ini. Kami hanya menambahi sedikit. Harapan kami sebagai anak laki-laki, karena semua kalian sudah menikah yang ditinggalkan bibi ini, satu hatilah untuk tetap boleh menjalankan apa yang sudah dijalankan bibi sama bulang dulu di kehidupan yang sebelumnya. Terlebih-lebih untuk Abang Karyanus yang paling besar, kalau di adat kami orang Batak, laki-laki anak pertama itu sebagai penanggung jawab, pengganti orang tua. Kalau sudah menikah, berarti berapapun adiknya, kamlah jadi bapa, kamlah jadi ibu di dalam rumah tangga. Karena sudah menikah, kepkeplah adik-adikndu semua, Bang. Satu hati kalian, semuanya sudah menikah. Di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil, di dalam Tuhan tidak ada yang salah. Bibi ini sudah lama sakit, udah capek dia menahankan sakitnya. Tuhan bilang, "Udahlah, ayolah. Anak laki-lakindu sudah menikah, mereka sudah mampu untuk menanggung semua itu," katanya. Jadi kami percaya semua anak-anak bibi ini satu hati tetap di dalam Tuhan, berharap sama Tuhan. Terlebih kepada adik kami Susi, kam belum berumah tangga, Dek, kam yang kuat. Tetap teguh di dalam Tuhan, banyak-banyak berdoa. Tuhan itu baik, Tuhan itu pintar. Cita-citandu sudah tercapai. Ai, abang-abangndu sudah menikah. Kemarin punya bapak sama mama satu, sekarang Tuhan sediakan tiga bapak, tiga mama untukndu, Dek. Jadi, besar harapan kami, kam tetap semangat di umurndu yang udah sekarang. Jangan hanya pikirkan pekerjaan, pikirkan jodohndu ya, Dek. Karena sesungguhnya, seyogianya, suami dan istri itu teman kita curhat yang paling dekat selain Tuhan. Di atasnya baru Tuhanlah teman kita curhat. Harapan kami begitu ya, Dek. Kami dari GPdI Orait Labora Pekan Gunung Meriah turut berduka cita atas meninggalnya bibi ini. Ya, rencana Tuhanlah yang terbaik buat keluarga. Semoga keluarga cepat diberi penghiburan yang kuat, tetap satu di dalam Tuhan. Jadi, sebagai tanda sukacita kami, sedikit ada kami sediakan sebagai ganti karangan bunga. Jangan dinilai dari besar kecilnya, nanti di akhirnya pas salam-salaman kami serahkan. Mungkin begitu aja dari kami, Tuhan Yesus memberkati. Bas karaben enda banci denga silanjutken acara i bas la lit kurangna. Jadi aku mewakili keluarga Sembiring Daeli ngataken bujur man kerina gereja, baik gereja Katolik, baik gereja GBKP, baik gereja GPdI, baik gereja Katolik Tanjung Merawa, dan semua gereja yang sudah hadir di tempat ini, ikataken kami bujur melala man bandu, enggo itemanindu kami ngarak-ngarak nande kami enda i bas acara peradaten untuk naruhken orang tua kami enda ku ingan Bapa di sorga. Ntah i ja pe ndai kurang-kurangna pengalo-ngalo kami arah Sembiring Daeli, perbahan kami pe memang erlajar denga, erlajar denga, jadi man bandu, bapa ataupun nande kami, ajarindu kami. Ntah i ja pe kurang, mohon maaf kami. Jadi, apa yang sudah Bapak Ibu lakukan, kebaikan-kebaikan ini, kiranya Tuhanlah yang membalas. Dan juga harapan kami, marilah bersama-sama agar kita doakan arwah orang tua kami ini agar sampai di sisi kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa. Sibarem kuataken bujur, ntah itambahi senina kami arah Arnius Daeli ataupun ucapkan kepada Susi. Tuhan Yang Maha Esa, di mana atas berkat rahmat dan karunia-Nya kita dapat berkumpul di sini untuk mengantar ibunda tercinta ke tempat peristirahatannya terakhir. Kepada keluarga Katolik Tanjung Merawa, saya ucapkan banyak terima kasih, Pak, Bu, telah datang menemani, memberikan kekuatan kepada kami. Semoga kata-kata penguatan tadi memberikan kekuatan yang penuh kepada kami dan kami tetap semangat, kompak, selalu berkeluarga. Mohon maaf, Pak, mungkin beberapa hari atau beberapa minggu belakangan saya tidak bisa mengikuti beberapa latihan, Pak, Bapak pengurus lingkungan. Ya, itu memang kondisi saya juga dalam keadaan yang tidak begitu bagus, Pak. Jadi, saya sangat senang dengan kehadiran Bapak, Ibu lingkungan Santo Paulus Tanjung Merawa. Kiranya Tuhan Yesuslah yang membalas semua kebaikan Bapak dan Ibu. Mohon maaf, Pak, Bu, apabila tadi kurang bagus penyambutan saya kepada Bapak Ibu. Ya, seperti yang dikatakan abang tadi, saya pun masih belajarnya, Pak, Ibu. Mohon maaf. Man banta kerina umat Katolik si badia, tutuslah ateta kerina ku gereja. Kata Dibata lak si banci kepenta, gelahna kita ipasu-pasu Dibata. Gelahna kita ipasu-pasu Dibata. I bas gereja Katolik si badia, la kalak Karo ngenca ialo-alona. Kerina bangsa mbue kal erbagena, la lit si tading labo ipilih-pilihna. La lit si tading labo ipilih-pilihna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. I bas gereja Katolik si badia, mbue pastorna, suster ras peraterna. Ringan i kota bage pe kuta-kuta, kerina kita tuhu isiar-siarna. Kerina kita tuhu isiar-siarna. Man gereja Katolik si badia, o kerja-kerja bage pe ceda ate. Ise ertoto erbahan tanda sila, e me tandana kita sisada rarasen. E me tandana kita sisada rarasen. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. O Katolik, Katolik, Katolik si badia kal gelarna. Kasihnya seperti sungai. Enggo dungi salamindu sukut ku tengah jabuna, enggo banci kam mulih kundul ku tengah jabundu. Adi enggo dung kam salaman ras sukut, enggo banci kam mulih kundul. Ibu Nuriah Beru Ginting hadir di sini merasakan duka cita yang sedalam-dalamnya dan memberikan sedikit penghiburan kepada keluarga besar Ibu Nuriah Beru Ginting. Jadi, Ibu Nuriah Beru Ginting telah mengabdi di SMP Negeri 1 Gunung Meriah sejak tahun 1988 dan purna bakti di tahun 2023. Namun, karena besarnya jasa ibu ini bagi sekolah SMP Negeri 1 Gunung Meriah dan juga pengajarannya yang masih diingat dengan baik dan bermanfaat, maka tadi ada alumni dari SMP Negeri 1 Gunung Meriah yang sudah duduk di SMA ikut bersama di sini menyampaikan bela sungkawa duka cita kami yang sedalam-dalamnya. Ibu NG adalah sosok ibu bagi kami, terkhusus saya ketika 2019 bergabung di SMP Negeri 1 Gunung Meriah. Ibu NG ini sama dengan Ibu IS, Ibu MT, dan Ibu ES yang banyak sekali membimbing dan mengajari kami ketika kami menjadi guru yang baru datang di lingkungan SMP Negeri 1 Gunung Meriah. Terlepas dari rekan sejawat, banyak hubungan kekeluargaan yang sudah terbina di antara kami, keluarga besar SMP Negeri 1 Gunung Meriah. Maka kami yang datang hari ini, meskipun tidak semua, semoga apa yang kami rasakan, duka cita yang kami rasakan, sama kami merasakan kehilangan ibu kita tercinta ini. Kepada keluarga besar, semoga Tuhan Yesus memberikan penghiburan, Tuhan Yesus memberikan kekuatan, dan acara demi acara dapat berjalan dengan baik, berlangsung sampai nanti diberangkatkan oleh pengurus gereja dan keluarga besar yang berhadir. Terima kasih, ini saja yang dapat saya sampaikan, mungkin akan ditambahkan oleh teman-teman yang lain. Sudah dikeluarkan dari keluarga besar SMP Negeri 1 Gunung Meriah. Tapi saya masih tetap merasa keluarga karena kami sama Ibu NG ini, Ibu NG 2023 pensiun, saya baru awal bulan ini. Jadi, suka duka yang kami bina selama 30 tahun lebih sama kami dengan Ibu NG ini, dan ibu ini adalah sosok banyak dari dia yang saya ambil pelajaran. Dia adalah seorang ibu yang sangat sabar, tapi bekerja keras. Jadi, dan penyakitnya juga udah lama, dan seringnya dia misalnya curhat sama saya tentang mau kontrol, mau apa. Jadi, kalau penyakit ibu ini sudah memang udah lama, tapi dia menjaga penyakitnya sangat-sangat peduli dia dan sangat disiplin dia. Tiap minggu dia konsul dia ke Medan. Nah, jadi untuk anak-anak kami semuanya, tiga sudah berumah tangga. Memang semuanya kita kehilangan. Tapi yang paling kehilangan ini adalah anak kami Susi. Jadi untuk abang-abangnya semua, tolong diperhatikan dia dan kita doakan semoga Susi tetap cepat dapat jodoh dan saling kalian saling mendoakan. Sekarang bisanya melalui HP, walaupun jauh bisanya dekat. Jadi saling mendoakan. Dan kami juga sebagai teman mamakmu ini ikut berduka cita yang sedalam-dalamnya. Kita masih tetap dalam keadaan sehat-sehat. Buat keluarga Daili beserta Ibu Nuria Beru Ginting, begitu juga anak-anak kami, begitu juga permen kami. Kalau masalah ilustrasi, aku yang paling lama kawan ibu ini. Kami stambuk 83 di IKIP Medan. Kebetulan kami satu stambuk, Berdekatan pula jurusan, dia jurusan kerajinan, saya jurusan menggambar seni rupa. Dan kebetulan juga kami satu rumah, satu kos sampai tamat. Kebetulan dia mengulang, ada tiga mata pelajaran, dan saya duluan tamat. Makanya saya duluan ditempatkan ke Gunung Meriah 86, ibu ini menyusul tahun 88, kalau nggak salah saya. Karena mengulang. 87 ya, 87. Dan kebetulan juga umur berdekatan. Dia lahir bulan 3, saya lahir bulan 10, tahunnya sama. 63. Dia pensiun 1 April, saya pensiun 1 November 2025. Dan kebetulan juga ibu ini adalah anggota saya. Saya diangkat jadi kepala sekolah di Gunung Meriah 1 Juli 2007 sampai dengan 31 Maret 2018. Dan di 2018 kami pisah dan saya pindah ke Bangun Purba. Jadi buat bapak-bapak, ibu-ibu, selamat ya. Bekerja di SMP 1 Gunung Meriah, inilah kita, inilah keluarga. Bukan saya mengatakan saya senior, kalian junior, tidak. Kita sama, ya. Begitu juga anak-anak SMA, mungkin janganlah sombong. Jangan sombong, ya. Saya bekas guru, ya. Mungkin giliran bapakmu yang saya ajar, giliranmu nggak saya ajar. Ya, karena saya ditempatkan di Gunung Meriah ini 1 Januari 1986. Jadi sudah cukup lama, ya, sudah cukup lama. Jadi buat keluarga, kiranya tabah dan sabar. Bapak sudah duluan. Kebetulan Bapak juga bersejarah dengan saya. Karena dia dari Nias, saya dari Beringin. Kami dua-dua nggak ada sepupu kami di kecamatan ini. Jadi kami komitmen, kalau aku nanti bersukacita, kaulah seninaku. Gitu pesan bapakmu dulu. Aku pun gitu. Makanya tiga kalian sudah berkeluarga, kalian tengok. Kami adalah CS dulu dengan mendiang, ya. Kuingat dulu bapakmu kemari, masih garis dua. Bayangkan garis dua dan terakhir dia pensiun sersan mayor, ya kan? Itulah lamanya kami berkawan. Ya, lama berkawan. Kiranya kalian juga jangan lupa sama keluarga SMP, termasuk kepada kami yang tinggal di Gunung Meriah. Kami di sini dari OSIS SMA Negeri 1 Gunung Meriah dan juga alumni SMP Negeri 1 Gunung Meriah. Mungkin saja kami angkatan terakhir yang pernah diajarin oleh Ibu NG. Semasa Ibu mengajar bersama kami selama 3 tahun, banyak yang Ibu ajarkan kepada kami. Bahkan saya bisa berdiri di sini menyampaikan pidato persuasif untuk duka. Ibu juga yang mengajarkan bagaimana menyusun paragraf demi paragraf, pembuka dan penutup. Ibu yang mengajarkan saya. Jadi di sini saya juga menyampaikan kata untuk kepergian Ibu. Selamat jalan, Ibu. Semoga Ibu tenang di sana bersama Bapak. Semoga semua kebaikan yang Ibu buat dibalas oleh Tuhan. Dan juga pada kesempatan ini kami mengajak untuk semua orang yang pernah dididik oleh Ibu NG, mari kita sejenak berdiri. Kita sampaikan penghormatan terakhir kita untuk Ibu NG. Kita menyanyikan lagu Terima Kasihku. Setiap hariku dibimbing-Nya agar tumbuhlah bakatku. Kan guna selalu nasihat guruku. Terima kasih kuucapkan. Terima kasih kuucapkan pada guruku yang tulus. Ilmu yang berguna selalu dilimpahkan untuk bekalku nanti. Setiap hariku dibimbing-Nya agar tumbuhlah bakatku. Kan kuingat selalu nasihat guruku. Terima kasih kuucapkan. Kami pe ngatakenca ikut erceda ate i bas kelawesen nande i tengah-tengah jabu. Jadi, adi idah kami, makana tuhu-tuhu ari, kerna kiniulin nilakoken orang tuanta, teridah arah kepulungen sendah, bage pe kata-kata si timbul si tangkap kami. La luput pe si e, si gendek kal, maka i bas arisan pe adi kakak enda cukup aktif rikut ras Abang Dube, sesepuh. Janah terakhir, secara pribadi aku ngatakenca, jadilah kam min, Kak, sebagai saksi, i bas kam cukup mampu menghadapi kerna pinakit nihadapi kam. Mbue aku erlajar arah kakak enda, asum idiagnosa ia tumor, ntah pe kanker. Tapi si e kerina arih, kuasa Dibata si jadi. Jadi ngidah pe kami, kerna kiniulin si teridah i bas kam anak-anak kami. Toto kami, arisan Sembiring mergana, reh ersadana kam, tole pe ingetndu ka arisan Sembiring mergana ku lebe wari enda. Terpuji Tuhan, bage pe arisan Sembiring mergana pe reh ersadana ka ku lebe wari enda. Enggo ka ipesehkenndu kata penyemangat, kata untuk kami berempat, khususnya untuk teman-teman mama, rekan-rekan guru yang memang saya pribadi punya cerita yang sangat panjang karena saya termasuk murid dari mama ini, ya, sebagai contoh, ya, Pak Silalahi. Jadi kalau Pak Silalahi ini ceritanya ternyata pada saat mama kuliah, mereka ini satu kos. Satu kos. Jadi kalau ditanya masalah sekolah, mungkin abang lebih jago dari mama ini, terus terang, jauh. Tapi kalau masalah rezeki itu berbeda. Itu hal yang berbeda. Jadi maksud saya begini, Memang pada saat sekolah mama ini bisa dibilang kalau informasinya dari teman-temannya tidak begitu pandai. Tidak begitu pandai. Tapi hatinya sangat rendah. Hatinya rendah. Jadi, apa kebaikan-kebaikan dia waktu di masa kuliah? Jadi, ternyata mama ini dimasakkannya nasi orang Bapak Silalahi ini. Ada juga namanya Bapak Tongah kami Mangker. Nah, kalau Bapak Silalahi ini ternyata jadi kepala sekolah. Nah, kalau Bapak Tongah kami Mangker, nah, itu jadi pengawas, pengawas pendidikan untuk Lubuk Pakam. Jadi, mama juga memang yang memang tidak begitu bagus sekolah, tapi karena rezekinya bagus, karena kerendahan hatinya, jadi juga dia PNS. Sama seperti abang. Abang ini sekolahnya bagus. Bagus. Kalau nilai bagus. Tapi rezeki belum tentu. Soal tes mungkin kalah abangndu yang satu ini. Kalah juga adikndu yang satu ini. Tapi dia yang jadi PNS. Nah, mungkin begitulah mama itu. Itulah yang membedakan, mungkin abang pandai tinggi hati pula kan. Nah, itu yang salah. Tapi kalau mama ini memang kuakui, dia rendah hati, nggak pernah meninggikan. Nah, itulah hal-hal yang memang baik dari mama ini. Baru juga ajaran-ajarannya adalah selalu memperhatikan sesama. Selalu memperhatikan sesama. Yang kedua juga saya akui pribadi, karena saya adalah mantan murid juga, termasuk abang-abangndu, kakak-kakakndu ini. Ini semua muridnya ini. Jadi pertama sekali abang sekolah di SMP negeri, itu kalau nggak salah dia belajar muatan lokal pariwisata. Nah, memang kalau dari cara pengajarannya, saya akui, mama ini skill untuk menjadi gurunya bagus. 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 Artinya apa pun yang diajarkannya itu gampang dimengerti. Itu bisa saya terima. Bukan berarti karena ini orang tua saya, saya pujikan, tidak. Tapi memang itu adalah penilaian saya sebagai, karena saya pernah menjadi murid beliau juga. Satu, dua. Lanjut. Iya, lanjut, lanjut, lanjut. Terus. Terus. Ya. Iya, ini yang pertama tadi. Iya, lanjut, lanjut. Terus. Halo. Mari, mari. Iya, i ja kam kemberahen Ginting ndai. Iya. Mundur, landek di tempat. Landek di tempat. Landek di tempat. Iya. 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 Terus putar, landek di tempat. Lagi, lagi. Iya, maju. Mundur ke belakang, mundur ke belakang. Iya, maju, maju, masuk. Iya, lanjut. Iya. Landek di tempat. Iya, landek di tempat. Iya. Jalan pelan-pelan ya, jalan pelan-pelan. Iya. Lagi. Oke, stop, stop di sini, stop. Stop, yang sudah dapat, stop di sini. Landek di tempat. Yang sudah dapat, stop di tempat. Iya. Iya, yang sudah dapat. Hei. Ai enggo banci kam kerina kempu ndai mulih.